Ok, continuiamo da dove ce l'abbiamo fermati Ciao Eddo, buongiorno Sì, ho fatto uno stermi Poi è tornato sulla terra Aia, aia, problema Alla prossima C'è una scena triste eh Questa è tutto bene Per il momento Eh come ora è un problema Non vi eravate vantati fino adesso Piccola c'è chi pensa io ma sono bambini mei sclori Ah che faccio Oh no Che combo signore Oh cavolo Che è sta roba Oh mio Non puoi andare Esplosione solare Kaioken Ho imparato il Kaioken Vai ondesto c'è Papam pam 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 No Incazzato la pappa Madonna Non vedo niente Ok ma quanta video BOOM Bella sto cambiamento No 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 E qua Dove scappi Nappa Madonna No nel danno Oh Cazzato Gone Ho pusciato in faccia Ho pusciato No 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 Ok Aia Madonna Via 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 Grande Ma Si è compenetrato Uff Ah lo sto giudando Ok No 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 noaya No no o no Blanda Grinning No Non c'è più a video in alto a destra non lo so Non c'è più a video Piccolo se Rip Piccolo angelo ha piccolo ha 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 Che batta di merda Direi caio? No non me l'ha fatta nemmeno Cimbiate Piggeru guggo Piggeru guggo Piggeru guggo Piggeru guggo Piggeru guggo Piggeru guggo Si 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 Qualche minuto prima Piggeru guggo Piggeru guggo Oh Piggeru guggo Piggeru guggo UNA P prosecut stabilità in franzo Oggetti Vabbé Nappa scaglie un po' di attacco contro Gohan Ma piccolo gli fa eroticamente scudo con il suo corpo Sacrificandosi Proprio quando tutto sembra perduto Goku fa il suo ritorno Solo che giusto qualche minuto prima doveva intervenire Metti Diola Wow manco fa una posta il titolo della live Non era voluto questo Che sono Sono son Goku I... You're a Yourself Grazie a tutti. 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 Perfetto gli ho fatto sto schifo. Che scarsone. Grazie a tutti. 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 Buongiorno. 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 No Incazzato Vegeta Con la vendetta No Via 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 Goku via Scappa bravissima Mamma mia quel Goku Quante emozioni No Non la vedo bella questa Esatto Sarà tutti ragazzi Salve Mi rincorre No Madonna No Madonna che culo C'ho un problemino Ma come mi ha preso con la C'ho la camera mia cinese io No Oddio Quasi mi prende se è morto Ok quella pallina a cavolo Vaffaculo Vegelo Ma perché ci sono le palline a cavolo in mezzo alla mappa Ma schifà velocemente con Hizu Spammo Hizu a livezione Vegetal Kaioken Una educativa Errebo Che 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 Tres Che gehen out Grazie per la visione! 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 Sì. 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 I- Sì. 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 Gokun! Sei sempre bello? I... ...Bic... ...Curilin... ...Vo... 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 O... Ola no... te o... Nigitte quele... G... Qu... Quo... Quo... So... So... Soizu... Teno hira o ue ni muke te... Siuuuu saせて quele... Tama gan... Dei ki... G... G... E... Uuuh! E-e-e-e-e-ta! O-e-e-i-la! Gen-ki daまた! Y-y-yatta na! Krui... Soitzò... Y-y-y-y-y-y-y! Buzけてくれ! O-w-wakattà! Y-y-y-y-y-y-y! Ma-ka-sette-kれ! Grazie a tutti i nostri spettatori. Grazie a tutti i nostri spettatori. Grazie a tutti. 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 Eccolo ma... Mamma mia, voglio subito vederlo.